Bienvenidos a una nueva semana. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. Hoy conoceremos una letrita más. Tendremos esta semana una nueva amiga. Suena como si estuvieras haciendo gárgaras con la garganta, como si te echaras un traguito de agua y luego la haces. Así suena esta letra. Es esta, mayúscula y minúscula. Las voy a pegar para que te vayas familiarizando con ellas. La mayúscula y la minúscula. Mayúscula y la minúscula. Acuérdate como si tomaras un traguito de agua e hicieras gárgaras, ¿sí? Te la voy a presentar con las vocales para formar las sílabas. En lo que se junta o choca con la vocal, tú pronuncias el sonido. ¡Listos! Sonido. Ga. Muy bien. ¿Qué sílaba se formó? Ga. Por ejemplo, en lo que la pego, ve pensando una palabra que empiece con la sílaba ga. A ver, dime. Ya me dijeron una por aquí, muy bien. Gato, exactamente. A ver, díganme otra. Gasolina, muy bien. Así, con esta sílaba, se escribe gasolina, gato y otras palabras. Vamos a ver nuestra segunda sílaba. A ver, listos. ¿Cómo suena solita? Go. Muy bien. ¿Cómo dice? Go. Las voy a pegar en el pizarrón mientras ve pensando una palabra que empiece con go. A ver. Muy bien. Ya me dijeron aquí una. Gorro. Muy bien. A ver, díganme otro. Goma. Muy bien. Sí que están aprendiendo. Go. Ya tenemos ga, go. Están pegadas de esta forma porque acuérdate que todas las pancitas tienen que ir en la misma línea. Es por esa razón. Vamos a ver otra sílaba con la g. Listos. Sonido. Gu. ¿Cómo dice? Muy bien. Las pego, veme diciendo o ve pensando alguna palabra que empiece con la sílaba gu. Gusano, muy bien. Otra palabrita. Guantes, muy bien. Qué atento y atentas están. Fíjate que en esta sílaba ocurre como con la sílaba kuk, que nada más hay 3 sílabas, ga, go, gu, porque la sílaba gegi se escribe diferente y eso lo vamos a ver en algún otro día. Entonces nada más la g suavecita, porque suena suavecita, nada más hay con la a, así seguidita, ga, go, gu. Ge y gi, como keki, se escribe diferente. Más adelantito. Leemos primero sonido y luego sílabas. ¿Listos? Muy bien. Ahora la sílaba. Ga. Primero tú y luego yo. Go. Muy bien. Gu. Perfecto. Saca tu cuaderno porque vamos a escribir la fecha. ¿Qué día es hoy si ayer fue domingo? Lunes. Muy bien. A ver, vamos a escribir lunes, la mayúscula con rojo, ya lo sabes escribir perfectamente porque ya conoces todas las letritas, ¿verdad? A ver, lunes, lunes, muy bien. Y si ayer estuvimos a 26, hoy estamos a 27. Muy bien. Dejas tu espacio. 1, 2.
y un 7. Ya sabemos que de diciembre del año 2021, que ya está por terminar, ¿verdad? Vamos a cambiar de año. Lunes 27. ¿Ya terminaron todos? Muy bien, muy bien. Ahora vamos a escribir nuestras letritas. Primero la mayúscula y luego la minúscula. Primero tu color rojo. ¿Listos? Ya saben escribir mi nombre, con esa letra empieza. Así, y una rayita, y pronunciándola cada vez de que tú la escribas. Ahora vamos a hacer la minúscula, ahí juntito. La pancita va al tamaño de esta parte de aquí abajo y el pie baja. Mayúscula, minúscula. Dejamos un espacio y lo volvemos a hacer. ¿Listos? Ahora la minúscula con lápiz. Una pancita. Y un bastoncito. Muy bien. Los tengo que escuchar hasta acá, que están pronunciando el sonido de esta letrita. Minúscula, mayúscula y minúscula, ¿verdad? Dejamos un espacio y otra vez. Mayúscula. Minúscula. Última vez. Mayúscula. Minúscula. ¿Ya terminaron conmigo? Recuerden que empezamos todos juntos, acabamos todos juntos también. Con mayúscula vamos a escribir una palabra que con G mayúscula, por ejemplo, Gabriel. Vamos a escribir la palabra Gabriel. A ver, listos. Ga es con mayúscula. Ga encima del mismo pisito, ¿verdad? Bri. El Gabriel. Muy bien. Gabriel, ¿ya terminaron? Ahora, una palabra con mayúscula con la sílaba go. Por ejemplo, Gonzalo. Vamos a escribirlo abajo. Nada más go con rojo. Las demás ya con tu lapicito. Con la letra del zapato. Gonzalo. Bien facilita, ¿verdad? Y todos van sobre el mismo pisito. Mira, fíjate muy bien. Ahora vamos con la sílaba Gu mayúscula. Por ejemplo, es un apellido, Guzmán. A ver, vamos a escribirlo. Empezamos, mayúscula. Gus, con la del zapato también. Gus, con ma de mamá. Ma, acento en la A. Guzmán. Y ya quedaron nuestras tres sílabas con mayúscula. Ga, go, gu. Ahora enfrente, dejando un espacio, vamos a escribir tres palabras con minúscula que lleven también estas sílabas, pero con la minúscula. A ver, vamos a empezar con ga. La primera palabrita que me dijeron muy facilita, gato, ¿verdad? Dejan su espacio y vamos a escribir. Ga, recuerden que las pancitas van en el mismo pisito, lo que baja es el bastoncito. Gato. Qué fácil, ¿verdad? Ya hasta terminaron porque también forman parte, esta palabra forma parte de lo que es el material que se les da. Gato. Con go, una palabra con go, por ejemplo, otra palabra bien facilita, gorro, ¿verdad? Muchos están usando gorro porque está haciendo frío
donde viven. A ver, vamos a escribir. Go. Las pancitas van en la misma dirección. No la bajen ni la suban. Go con dos r, ro. Si le ponen una r, va a decir goro y está mal escrita. Gorro. Y la última con gu. Gusano, muy bien. A ver, vamos a escribir. Gusano. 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 ¿Ya les quedó así? Muy bien. Entonces no se les olvide, vamos a repetir y a leer las sílabas en lo que todos terminan. Ga, go, gu. Muy bien. Recuerda que primero lees tú y luego yo. Ga, go, gu. Perfecto. Lo has hecho muy bien. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Aquí tenemos la letra que suena. Ahora, la con la O dice go. Muy bien. Vamos a escribir la sílaba go. Te recuerdo que las dos pancitas van en el mismo pisito. No vayas a escribirlo como sea. Con tu color rojo. A ver, hacemos la pancita. Y la O va enfrente de la otra pancita. Go. ¿Te quedó así? Muy bien. Ahora, vamos a leer la sílaba. Primero el sonido. Hasta que lleguemos a la vocal. Gu. Muy bien. Gu de gusano. Vamos a escribir gu. Hacemos la pancita y bajamos el bastoncito. Y enfrente de la pancita va la letra U. ¿Te quedó así? Muy bien. Y por último, ga. Perfecto, ga de gato, ¿verdad? Es la letra del gato, precisamente se le conoce así. Escribimos la sílaba ga. La A va enfrente de la pancita. Las pancitas van en la misma dirección. Mira, leemos go, gu, muy bien, ga. Ga de gato, gu de gusano. Te recuerdo que la coloreada lo hagas hasta el final de la clase. Saca el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Ya que tienes pegado el material, te recuerdo que la G mayúscula va de rojo, la G minúscula va de azul clarito y con otro color diferente o si quieres igual mayúsculas y minúsculas, aquí sí ya lo dejo a tu elección, vamos a colorear las sílabas ga, go o gu que encontremos. A ver, te ayudo con el primer renglón, ya después lo demás lo haces bajo la supervisión del adulto que está contigo. Vamos al primer rengloncito. Dice fa, ga. Ay, aquí está ga de gato. Yo lo voy a hacer con color naranja. Nada más la sílaba, ¿eh? Ga. Fe, ve, fi, go. Aquí está otra. Es con mayúscula, ¿verdad? Go de gorro, de goma, de golosina, muy bien. Seguimos. Fu, go. Aquí también está go, pero con la minúscula. Go. Muy bien. Va, fo. Continúas ahora con el segundo renglón. Ve despacito. Nada más las sílabas ga, go o gu que encuentres aquí. Si te llegara a faltar alguna, el adulto que está contigo te debe de decir, te faltan algunas, fíjate bien, vuelve a pasar tu dedito, renglón por renglón hasta que las encuentres. Se les recuerda que les pueden tomar lectura en los ejercicios que realizaron el día de hoy. Dejen en los comentarios el emoji de un gato.
No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. ¡Adiós!